Арӕзтадон объекты куыстыты хӕрзхъӕддзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй у, уый у куыстуаты разамонӕг ӕмӕ дзы чи фыдӕбон кӕны, уыдоны руаджы. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фехъусын кодта арӕзтадон куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды рӕстӕг. Уыдон социалон объекты арӕзтады, фӕндӕгты бындурон цалцӕджы тендертӕ рамбылдтой. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фыдӕбон кӕнын хъӕуы афтӕ, раст цыма хи фатер цалцӕг кӕныс. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт мадзӕлттыл бахардз кӕндзысты 9 миллиард сомы. Уыдонӕй ӕхсӕз снысан кӕндзысты объекты бындурон цалцӕгӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ӕмӕ туберкулезы ныхмӕ диспансеры арӕзтадон куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззад. Мӕздӕджы районы поликлиникӕйы арӕзтадон куыстуатмӕ та ӕрхаста фаутӕ. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй арӕзтадон объекты куыстытӕ хъуамӕ баххӕст кӕной фыццӕгӕм декабрьмӕ, фӕндаггон арӕзтады куыстытӕ та фыццӕгӕм ноябрьмӕ.